Aji bi apni khan dikha nishina notun video ekta ani ase, tinta kisim moi banabole ase. Etia moi ekta ekta pra apni khan ke dikhai dibo. Etu squash la pata ase, aru etu squash etu duita milai na moi boil banabole ase. Etu ase eman healthy, eman fresh, aru etu michinga pata etu bi lagabo. Aru etu chicken gizzard, chicken la pet ase. Etu frozen la ase, bhal para dhulabo lagibo. Moi la friend para dia la ase etu. Eman bhal hobole ase, eman special. Aru etu khan ingredients khan ase, atua aru losun khan bi moi bhal para cholabole ase. Kile mane frozen la meat khan toh olop toh gondhai, eman fresh toh nai. Etu karne etu khan sob mila mili kuribo. Aru etu mas tenga pani etu bi lagabo. Aru etu green chillies eman fresh ase etu. Manu para dia la ase etu bi, macham banabole ase. Aru etu tita kuti etu banabo. Aru etu cherry tomatoes etu khan ase. Tinta kisim banabole ase moi. Eman interesting video tu nohobo pare, hoile apni morom thakishe koile last tak sai dibi. Etia shuru kuribo. So let's get started.